te van song kania Fritis kania Fried maker kani boka tuna kan ngai thaka mizo traditional music scale melody ni kan improvise ni kha chuan tuna ka free chem man lai hi ka siam tharani hi mizo traditional music scale ka tune ni 7 holes ani nunglam min an hian hi tun phain mizo music history kan thungai lem lova traditional music scale tune bi hi chuan hetila hian free tang pakhat standard kan ya hi major scale tune ni hetiang free chu kan mu fowanga vai hote sap hote Chinese hote len ham rang kovela alar emema akomana tuna kan mizo free is the point hetiang vekin manga major scale tune ni do re mi fa sol la ti do khan mi a finger hosi an tune ni chu na china ka soitong khan hi chu mizo traditional music scale ka tune ni hi chu do re mi fa sol la ti do khan ni vero ni a finger so hi mizo folk music tumna turpi kata na siamani apani hian b ki veve ni an chen maya amang ro chu an finger holes in chin la om 9 zone lo ki chan chu ka soitong khan scale than veve tune ni phangani chuan heta hi chuanin mizo traditional music bika athatna chu standard free ta kan play free distance kan play half fall manga mizo man lai la antina na la lui tak ho ang chi ang kan play semitona o half fall la semiton kan siam thin ang kha hetai chon siam boi ve ngai ro ni chu athat na ni chuan tuna apani hian kan play chin ve ve nga standard fluid major scale tune le mizo traditional music scale tune te adang lamna lang pu kan thia thina turin tuna major scale kaka major scale ni western mm ni chuan tuna mizo traditional music scale tune kan play lenga mizo traditional mm maya tin ai nang lo khop maya engkim dang lamani ale khadizong kha tuna chuan ni risela hunle pathian remati ni chuan ka musical instrument design tharte le ka siam tharte karang po chu lenga chimi huna chuan kan hule don dia tam takin le